Walters. Allan at Abruzese. Gwneud be mae o'n gyd o dda. Ar ei droed, a mae'n gwiroddi ar ben Hudson. Oedd y golwr wedi ymestyn yn barod, ond oedd Hudson ddim yn siŵr beth yn digwydd tu ôl iddo fo. Gwaith da ganddo fo, gwaith da gan Abruzese. O, mae Corey Shepherd wedi cael mynd y holl ffordd, falle cael ei ergyd mewn. O, mae Amon yr hoeddi mewn i'r gol. Gymaint o le gan Corey Shepherd. Fo sy'n bugeilio, ond y gŵr sy'n ysbeilio ydi Ben Amon. Mae'r lle yma yn ysgwyd. Hwlffordd 1, Caernarfon 0. Edrych am y tawdyd, Corey Shepherd ei un, skip bach arall yma na. Wedyn, mae angen dod yn ôl a'i droed e. Mae cael i'w gic i fewn, a dwi'n just meddwl lle yma am ni fyddwyr Caernarfon yn mynd i'n tynnu hon yn ôl. Rwan ta, iar i'w ergyd, mae yna ryw wiriad bach, dyl can sefyll. Mae yna ryw olwg am hynna. Wel, dyna di'r cwestiwn mawr, dim Alcs. A maen nhw'n dod eto, ac yn sydyn mae Hwlffordd i tanio. A mae'r beri lwybr Jacob Owen. Mae'n meddwl mynd i hun. Mae William Jones wedi cael ei gadael gan Jones. Ar ergyd na diwedd gan Hawkins. Ond na ffigiad hyfryd fod gan Owen Jones. Mae rai bod wedi clywed galwad. Mae raid i fod o. A mi iddhaodd o i'r alwad. A mae Hawkins bron a dyblu'r fantes. Abruzese eto. Mae'r ergyd yn hyfryd gan Hawkins. Mae'r un yn ddwy, id bas, ond bobl bach oedd angen dipyn o ergyd wedyn. Mor slick, fel cyllell rhyw fenyn yn llythrenol. Mae'r rhaid nhw ar yn un donfed, mae'n gweld y bas, mae'n cynnyrchu bas, a wedyn mae o'n gorffan yn glinigol. Y rheswm mae Hwlffordd i sgorio ail gol ydy, allan ni sôn am y symudiad i gyd, y cyffyrddiad bach gan Owen Jones. Fi ar hon wan, sodwedd bach, reit i fyny lwybr o, a wedyn sgen Hudson ddim cyfle. So ti'n gallu benabu golwr yn cael ei giro ar y post yn agosa, oce, ond mae yna gymaint o bwer ar yr ergyd. Gwych gan Hwlffordd, oedden nhw just mewn rheolaeth o'r gêm. Davies di gyd yn dda fanna i gadw honna'n fyw. Mae rhaid i Jenkins i chlirio heidio yn gwneud. Lock! Ardderchog gan Davies, a lock bron a datgloi am ddiffyn Hwlffordd. Ti'n gwybod beth mae'n neud, y syniad neu mynd i'r posti bellad. Ti'n gwybod mae ar ei ffordd hefyd, a mae hwnna mor dda ac arbediad y bloc. Davies yn mynd fyny amdani hi. Mae'r ergyd, gan Goset. A mae'n cael ei chlirio le oedd hi'n ergyd ar. Ei tuag at y targed, mae Goset yn mynd amdani eto! A mae Davies yn taro postyn! O bobl bach, ac yn cael ei chlirin y diwedd gan Jenkins. A dyna'r tân ymosodol cyntaf da ni wedi gweld gan Caernarfon. O mae Amon yn ei ryddhau i lwybr Jones. A di Jones am mynd i hun. Jones, mae'n pwyllo, mae'n tynnu bel yn ôl. Mae'n mynd i gyrraedd Amon o'r loc yn o cyntaf. Wel, o un pen y cael llall, wan mae'r cyffro. O, chwrdd y sed. Da ni'n gweld y digwyddiad y fama, cyfle, sbio ar hon yn bownsio, bang! O, mi fysa fo'n teimlo bod wedi gwneud bob dim bosib i sgorio. Fawcett at Amon. Davies i efo fo. A mae Fawcett am adael i farc. Mor gynnar ag y gallo, chwilio am Amon! Nawr, dyna sut da chi'n camu mewn i frwydr bwysig a gwneud eich marc. Am ddylanwas yma wedi gael bel wedi mynd i mewn, a mwn yn ymestyn o'n trio i ora gath o'r cyffyrddiad, ond dim digon i gael y cysylltiad cywir i ni fynd i mewn i'r gornel. Davies yn mynd amdani, ddim digon cri, mae'n cyrraedd Fawcett, a Fawcett yn iorod mynd i hun nes bod rhywun yn ymuno â fo. Mae yna andros ar ediad gan Shepherd, a mae Shepherd yn cyrraedd! Arbediad ardderchog gan Hughes, ardderchog, fysa hwnna di lladdu, dim amheuaeth am hynny. O'n i jyst yn disgwyl i weld yn dod allan i gasglu hwnna. O'r golgeidwad dyddi yma, da ni'n gweld nhw, maen nhw'n cymryd y safle na lle maen nhw'n gallu sgidbo. Ac o'n i'n meddwl, lle mae o, lle wyt ti? Felly wedyn, well i chdi wneud yr arbediad, a chwarae teg, fodd yn gywir. Sa ddim byd i mynd yn iawn yn ganol cae Caernarfon. Walters at Amon, mae'n hyngor fo ar golwr, Amon! A dyna'r gol sy'n gyrru Hwlffordd i Ewrop.
Dyna'r gol sy'n gyrru y mwyafrif o 1,700 yn orffwyll. Fel drwad, o ddim yn cael sefyll, mae'n cyn y ras, mae'n gyfnod bach yn o'i gyd. Ond mae'n cadw i ben, ond mae'n cadw i lawr hefyd. Y golwr, ella neu ti'n bach yn hawdd yn fod, ond mae'n ei dylygad i fynd ar draws o, a mae'n pasio i'r postyn cyntaf na glinigol. Gret o gol. Hill yn chwilio am Lloyd. O, mae'r golwr di gadael e! Ac mae di cael rhoi mewn yn yr hwyd. A mae Louis Lloyd unwaith eto yn sgorio. Sbiwch ar y frwydr am y bel ar y llinell. Maen nhw'n ymladd i chael i nôl. Mae Caernarfon yn meddwl bod unrhyw beth yn bosib. Ac am unwaith, Zach Jones yn gol Hwlffordd yn gwneud camgymeriad. Fe ddoth o, fe newidiodd ei feddwl. Mae'n ei gadael i, a mae Lloyd yn cael cyffyrddiad iddi hi. A mae'n mynd mewn ar hyd y llinell oddi ar y postyn. A mae'r dyfarnwr yn codi fraich i'r awyr. A mae Hwlffordd yn dathlu. Dau reolwr sydd wedi cael tymor mor ardderchog yn llongyfarch i gilydd. Mae wedi bod yn dymor hir, ac ar ei diweddu, y trydydd tîm sy'n camu i'w Ewrop ydy Hwlffordd. Hwlffordd 2, Caernarfon 1.